3636. Angkut, sudah 1000 aja nih. Nah kalau ini kan enak kan, enaknya karena bahannya sudah ada, jadi kita tinggal tinggal jual saja karena barangnya sudah ada. Itulah fungsinya toserba. Fungsi menjadi toserba ini belum bisa. Tinggal satu, kemudian satu ini pumpkin pea satu. Pumpkin pie. Kita fokus di makan ayam dulu. Pakan sapi cukup 12. Ini kalau hujan biasanya sinyalnya hilang. Karena sini masih pakai ini tethering dari HP. Tidak pakai. Biar 3 sama semuanya. Ini target kita ini experience points. Kita
Panen, panen. Dapat apa kita? Tidak dapat apa-apa.